Makanya umi, meunyoe trok aneuk muda ijak bak droeneuh reuncana jak lamar aneuk droeneuh, neutanyong bak dayah teuh neubeuet, glah padum ka. Beuneutung mi meutuwah aneuk dayah lam rumoh tangga, nyak seulamat aneuk dara droeneuh. Na aneuk neulagak-lagak, bék neujok keu toke chip, bék neujok keu toke sabu. Droeneuh asai ka kaya ka jeuet, kon kaya peureulée mi seulamat aneuk. Ka lheueh tadidik geutanyoe mi meutuwah bak saboh pijét han tabi suntoh bak pijét. Ha, tatampa pijét-pijét. Jamok pih beungéh teuh. Beungéh teuh keu jamok. Watée ka rayeuk beubeugét lah tamita judoh keu aneuk miet dari teungku mantong. Meunyoe trok aneuk miet muda reman sigoe-goe, sigoe-goe. Na trok aneuk miet muda teuh kalon aneuk dara lagak saboh. Lagak aneuk muda, aneuk dara, rumoh nyan umpama ya kan. Ijak aneuk muda keunan. Ma aneuk muda droeneuh bék neukalon keu gasien ngon kaya. Beuneupatéh, lôn kon ureuëng kaya, Teungku. Lôn dari keuturonan ureuëng miskin cit. Hana sapeue na kamoe. Ha? Bahkan ureuëng syiek lôn ureuëng peurantauan dari India keudeh gét meurantau keunoe Aceh. Tapi ureuëng nyoe dumpeue ka neubri lé Allah. Dumpeue ka na. Artinya apa? Bék neukalon watée trok aneuk muda gasien seolah-olah memang gasien sabe gohlom teuntée Teungku meutuwah. Kadang aneuk muda nyoe memang ureuëng jeumot keureuja, item keureuja, ureuëng na ibadat. Apa salahnya? Bah ijak aneuk muda hana pangkai, hana sapeue pih jih. Ineuk jak bak rumoh dara barô, Honda tan. Nyang na ti Honda mugée pisang inan ipinjam siat. Pak, ambil Honda tak? Man keupeue Honda lôn? Na kalon dara barô ta. Mai item tajak ngon Honda drat-drat meunoe. Keunan hai item Honda laén pih tan, Pak, neubi ju siat. Icok lé aneuk miet muda nyan. Watée diengkol 19 goe. Keuneuk peureulée jak ôt nan 19 goe bék taengkol. Watée taengkol su jih lagée karab-karab su geulanteue meunan. Gedeng, gedeng, gedeng. Gedeng, gedeng, gedeng. 19 itingoh, barô udeb. Nyan su meuubah-ubah jih. Gedeg, deg, deg. Macam-macam su. Nyang keu ngon Honda nyan jak. Trok keunan bak rumoh calon dara barô, bak pintoe rot kon Teungku meutuwah. Geukheun lé calon mak tuan, "Hai dara, ka ci eu siat, peue bot ka teungoh rumoh geutanyoe peue?" Nyan cara peugah. Nyan Honda aneuk muda bunoe, memang Honda meutuwah jih, hana pakai aneuk gunci. Watée ineuk dong hana payah peulon Honda memang, ngon bintéh rumoh dara barô nyan hinan pupok jih dong keudroe. Geukheun lé calon mak tuan, "Soe nyan?" "Nyan abang jih, mak, nyang geupeugah hai geuniak lakée lôn." "Peue geupeugah?" "Nyan model Honda lagée bot lagée nyan keunan jak lakée kah? Peue hana ideuh droe? Peue hana sadar jih?" Aneuk muda nyan i luwa weueh até deungoe, "Ya Allah, keupeue geujak hina Honda, padahai nyoe keu Honda droe ku." Ya kan? Weueh até gob nyang keu jih su tanyoe bék leupah-leupah. Nyang neukalon Khadijah watée geujak lamar lé Abu Jahal. Nyan cukup hayeue Abu Jahal watée jak lamar Khadijah Teungku meutuwah. Dalam sejarah kan sering neudeungoe kan? Ijak Abu Jahal keunan. Watée keunan, walaupun ikeue ureuëng inong berwibawa memang tanyoe han glah su tu. Nyan payah taakui deungoe. Ureuëng inong meunyoe sopan, apalagi pakai cadar. Tapi nyang pakai-pakai cadar lôn kalon na padum droe bunoe, kalian pertahankan cadar kalian. Uroe nyoe na iteubiet lom isu di lapangan. Ha? Lheueh pat geubeuet hom geuh, hareuem pakai cadar. Nauzubillah. Kana ureuëng peugah nyan. Enteuk neupreh-preh akan trok bak geulinyueng droeneuh. Ha? Karab paké nyan, karab paké. Teuka kalon jalur enteuk rhot keu wajéb nyan. Neupeutheun cadar nyan. Tanyoe meunyoe muslimah keunong bajée syar'i, pakai cadar lom, nyan ureuëng Teungku teutap dihormati, meuwibawa geutanyoe. Nyang demikian kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha? Watée trok ureuëng cit, cit hana jipeubuet peugah, tapi bék kreh kroh. Aneuk-aneuk dara lôn, bék kreh kroh jih keu aneuk dara. Bèk lagèe peue, eumpang nyan, eumpang kreh kroh nyan. Nyang model pakai leuweue legging i luwa, alah hai ma teuh. Legging u luwa ipakai, ka hana ulèe. Legging nyan pakaian dalam. Maka jih hana lé akhlak nyang tapeugah di awal pembicara bunoe, pat hana akhlak. Hai legging. Ôn nyan iduek lagèe ragam ugèe meunoe likot agam. Model kam tungkup ju nyoe. Nah, tanyoe kamoe jak bak jalan len, bak tutu. Lakoe, lé lakoe, lé cowok i sigam nyan. Jih mat HP. I sinong nyan meugaya-gaya. Nyan hana jiteupeue isyarah lagèe nyoe, hana jiteupeue agam bangai, agam bakong. Ureueng inong asai ka idong foto ipeugöt meunoe, nyan ka na lagu jih, cukok bagi dua. Arti jih nyang cikok-cikok bagi dua, nyang teupat geujôh sidroe. Nyoe ka lagèe nyoe beumuphom, nyoe tanda nyoe. Nyan ureueng inong, asai ka idong foto nyoe ka jitanyong nyoe. Nyan peue dua kah? Peue, sigoe atra lôn, sigoe atra gob. Na dua droe. Hana puléh-puléh bangai. Nyan bajèe neujaga teungku meutuah, adék-adék lôn, ha, neujaga pakaian-pakaian. Khadijah cukup meuwibawa that umi, wibawa that Khadijah. Sehingga watèe trok Abu Jahal keunan watèe geuniak lakèe, reuncana geuniak lamar. Sabab geukalon aneuk-aneuk miet muda nyang jak keunan bak Khadijah tari that. Memang lagak Khadijah, memang janda tapi lagak. Lagak Khadijah watèe trok aneuk miet muda, ilum lé Abu Jahal. Nyan, ka lagèe kèe kheun, hai tem, hai tem. Sabab Abu Jahal teumasok ureueng kaya. Abu Jahal teumasok ureueng kaya. Khadijah sép kaya. Kaya that Khadijah. Maka jih meurasa diri Abu Jahal, aneuk muda nyan gasien-gasien dan pane yatim nyan. Kapreh kujak droe, nyan tim sidroe hai tem ilum. Watèe ka abéh woe aneuk miet muda, ijak teuk Abu Jahal keunan. Troh keunan watèe geutanyong lé Khadijah, "Assalamualaikum," karah hana peue jaweueb. Karah hana peue jaweueb. Seungab meukeutap. Geutanyong meugoe-goe lé Khadijah, "Peue na Abal Hisyam?" "Hai, reuncana neujak meurumoh tangga ngon droeneuh," atau sebagainya lah, gaya bahasa dan sebagainya. Tapi hai teubiet bahasa nyan. Geutanyong bulak-balek lé Khadijah, "Peue na pakat?" Hai, ata tasot, ata tasot, ata tasot. Harôh iteubiet su nyan gong dua. Laén ngon ureueng inong kreh kroh bunoe. Nyan bak barat uh jeuet meurumpok. Hai, kiban, padum mayam? Hana peue meuhai-meuhai dak bang, sai ka na 15 mayam ka jeuet. 15 mayam lagèe nyan lagèe tupèe binéh jalan neutueng ngon droeneuh aneuk muda. Oh, aneuk muda lôn ka. Meuteumé ngon luwi legging luwa ipakèk. Meuteumé bak binéh-binéh tutu teungoh mugreb. Neutanyong lé droeneuh, padum mayam, 15 mayam. Jadèh neutem. Hai 15 mayam padum ka jinoe, si mayam 2 juta 600. 10 mayam 26 juta, tamah limong mayam teuk. Tabloe na aneuk leumo na cit laba teuh. Nyoe neujaga-jaga tanyoe, hati-hati ureueng syiek lôn. Pilihlah calon untuk aneuk-aneuk geutanyoe yang dapat menyelamatkan mereka dari kehidupan dunia menuju kepada nanggroe akhirat. Beu-ék jibimbing aneuk geutanyoe. Neukalon peurumoh-peurumoh teungku uroe nyoe pada umumnya. Ateueh nama peurumoh teungku, ho siuroe meutamah tari teungku meutuah. Óh lheueh nyan pakaian peurumoh teungku cit neukalon. Pakaian peurumoh teungku, yum-yum 300, 500 teungku. 500, 600, nyan bagian bajée syar'i nyang leungkap ngon cadar nyan, karab trok 600 ribée saboh nyan. Neupeugah dah hana péng teungku. Maka jih sayangi, cintai mereka gurée-gurée geutanyoe, dak jeuet cit beuneuteumé sidroe untuk jodoh aneuk droeneuh, mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Inilah pesan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, nyoe mantong Maulid Nabi tanyoe. Hana treb lé ka itamong Isra Mi'raj. Tameuseulaweuet sigoe sapo keu Nabi tanyoe kan jeuet. Tapi beuserentak teumandum. Sigoe beuna hadirin malam nyoe tameuseulaweuet. Shalla alaikallahu ya Adnani. Nyang jeuet peue trang. Kan tanyoe keunan neukheun, lôn peugah lôn, tameuseulaweuet sigoe jeuet mi. Jeuet. Watée lôn meuseulaweuet, pakon tinggai sidroe? Man teungku keujeuen teupeue lé kamoe hana meukheun. Ilôn lôn kheun ngon babah hana lôn deungoe ngon geulinyueng. Lôn kheun ngon babah nyang lôn deungoe atra droeneuh kheun. Peue atra lôn deungoe seudangkan droeneuh hana neukheun. Hanjeuet nyoe. Lôn su sagai hai lôn tarek teuga teungku. Meunyoe lôn kheun bacut-bacut, droe lôn mantong hana neutém ikot ureuëng droe. Peue hanjeuet soe kiban? Kya hua? Nyan jeuet. Jeuet nyan. Nyan kon lagu teungku, ilôn deungoe kutanyong bak droeneuh peue hawa. Neupike kok meulagu ilôn, teungoh tapeugah meuseulaweuet, kiban taneuk meulagu. Lôn tanyong ilôn, kya hua, peue na hawa? Peue hawa paleuet, peugah. Kya hua tera bada? Na hawa bada? Wo kasam. Bada-bada kambé masam ini. Meuseulaweuet lah keu Rasulullah. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahil ladzi a'tani hadza ghulama thayyibal ardani, qad sada fil mahdi ala ghilmani, u'idhu bil baiti dzil arkani, hatta rahubal lighal bunyani, antal ladzi summita fil Qur'ani. Sidroe lôn kan? Mi nyang meutuwah nyang berbahagia, tameuseulaweuet keu Rasulullah rayeuk that manfaat mi. Rayeuk that manfaat. Nyoe buleuen keulahiran Nabi bukan hanya pada tapeugét peurayaan, meuseu uroe nyoe tapeugét mulod, uroe nyoe tameuseulaweuet, tidak. Kapan saja dan di mana saja keberadaan kita, senantiasa berselawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam saboh hadis neupeugah lé Nabi, apabila geutanyoe manusia tameuseulaweuet keu Nabi 500 goe siuroe. Siuroe 500 goe teungku meutuwah tameuseulaweuet keu Nabi, bahwa kehidupan geutanyoe tidak membutuhkan bantuan daripada manusia manapun, melainkan siap Allah sajalah yang menjadi penolong geutanyoe dan membantu geutanyoe. 500 goe teungku. Nyan kaifiat seulaweuet luar biasa. Enteuk tapeugah mi meutuwah. Lôn keuneuk peugah seujarah saboh. Kon lam kitab. Kon lam kitab dan kon bak radio, kon bak TV teungku meutuwah. Seujarah. Na teuingat droeneuh di Arab, nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Di Arab na sidroe, tapi kon daerah Arab-Arab jroh. Na seputaran Jazirah Arab, kon na daerah Arab-Arab nyang teuboh, nyang model meunari-nari hana pakai bajée. Na'udzubillah. Nyan hinan mi ayah, terdapat seorang wanita, peue kheun pekerja seks komersial atau bahasa geutanyoe bintang porno. Na'udzubillah. Mi, ini kisah nyata. Cukup tari ruman, lagak that-that. Bahkan iji apabila akting dalam perfilman itu mendapat peringkat luar biasa. Lagak that memang akting carông that jih. Sehingga satu waktu di kenegaraan Arab Saudi keuneuk peugét kisah sejarah kehidupan salah sidroe sufi wanita yang bernama Rabi'ah Al-Adawiyah. Geuneuk peugét filem, filem Rabi'ah Al-Adawiyah. Maka karena Rabi'ah Al-Adawiyah seorang wanita sufi yang cukup lagak, tari that-that, maka geulakée lah lé tim produser dan sutradara kepada ureuëng inong bunoe, PSK bunoe, untuk membintangi sebagai Rabi'ah Al-Adawiyah. Gobnyan brat geuh, karena filem Islami, ya kan? Karena memang terbentur nyan mupok atau berlawanan dengan profesi beliau. Profesi si inong nyan sebagai PSK. Tiba-tiba ada tawaran untuk membintangi satu filem Islam yang memang nanti menjadi bintang Rabi'ah Al-Adawiyah. Maka lé si inong nyoe ikheun, "Meuseu bék lôn hanjeuet." Bék. Rabi'ah tari that ureuëng. Tari Rabi'ah, maka jih cocok ngon droeneuh. Droeneuh nyang cocok jeuet keu bintang nyoe. Gobnyan hana geuteupeue apa tuntutan dari sutradara di saat geutanyoe membintangi akan filem-filem Islam. Ijoklah tawaran dua kali lipat bayaran kepada PSK bunoe. Item, Teungku. Item ibintangi jih sebagai pemeran utama, yaitu sebagai Rabi'ah Al-Adawiyah. Ketika berjalan dua dan tiga episod pertama, dituntut oleh sutradara bahwa anda beu le neumeuseulaweuet keu Rasulullah. Karena pada dasarnya keseharian Rabi'ah Al-Adawiyah itu selalu senantiasa berselawat kepada Rasulullah. Maka gata selaku bintang yang membintangi, yaitu peran Rabi'ah Al-Adawiyah, itu harus berselawat. Watée neuk meuseulaweuet inong nyoe, ayah, meutot-tot jaroe. Meutot-tot jaroe. Lam filem teungoh syuting. Itanyong lé kameramen, "Pakon meukot-kot jaroe?" Lagée-lagée sang han teubiet kalimat seulaweuet lam babah lôn. Tapi ini tuntutan kepada anda. Droeneuh ka neuteurimong nyoe payah neujalankan. Nyoe program filem nyoe akan kita tayangkan di bulan suci Ramadan. Nyoe hana treb lé, sibuleuen beuklir filem nyoe. Maka dipaksakan. Ha? Si inong sebagai profesi PSK tersebut, ipeubeuhe droe, jipet mata, imeuseulaweuet keu Nabi. Padahai perannya kan cuman pura-pura. Pura-pura karena lam filem. Imeuseulaweuet keu Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Setiap beliau berselawat, hati diguncang rasa ketakutan. Lheueh lagée nyan, syuting ditunda sementara karena ka meudup-dup jantong, ayah. Ka meudup-dup jantong. Neukheun bak produser, "Untuk hari ini kita cukupkan dulu syuting. Kaseb ilée, lôn hana sehat." Woelah bak teumpat penginapan. Bak malam nyan apa kejadian? Peue kejadian yang luar biasa? Ho nyang geukalon seolah-olah na cahaya. Geukalon bak bintéh blah déh na cahaya, blah déh na cahaya. Ho nyang geujak mubayang cahaya, Teungku. Kiban beuntuk cahaya? Dak leubeh kureueng, dak leubeh kureueng. Lagée geutanyoe kalon ureuëng teungoh geumeulah. Teungoh geumeulah, deuh cahaya nyan, sehingga ho nyang taeu cahaya nyan teutap iba lam pandangan. Demikianlah. Tapi cahaya yang geukalon oleh si wanita PSK tersebut itu luar biasa. Sampai teungoh malam ureuëng syik lôn, watée geuneuk éh teuingat geuh, peue cahaya sabe deuh bak mata lôn? Peue gara-gara lôn bintangi filem Islam? Peue na meuri lôn ulok-ulok? Sebagaimana lôn profesi lôn sebagai PSK, sekarang saya membintangi filem-filem Islam. Peue na meuhi ulok-ulok lôn? Peue lôn geuneuk azeueb lé Tuhan? Kôb le goe ka trok teungku jak peuingat. Hai nong, Kataubat bak Allah, kamita profesi keureuja nyang laén, bék lé buet nyan. Jeuet Teungku, tapi jih buet droe. Artinya tidak bisa menjadi sebagai hidayah dalam kehidupannya. Terus menerus lagée nyan. Sehingga trok teuk bak masa lagée nyoe, teungoh malam, makin larut malam, nyan makin meunganga lam até. Sehingga geucok teuk tasbeh, geupraktek keudroe geuh nyan. Singoh meunyoe lam syuting lôn geutuntut bertasbih, berarti lôn pura-pura meuseulaweuet mantong. Lôn pura-pura mantong, nyan lam até geuh. Sabab meunyoe brat that geukheun lom meuseulaweuet nyan ngon lisan, takot meugudup lom jantong, maka geupura-pura teuk meuseulaweuet. Lam até seubot seulaweuet, tapi han geukheun ngon lidah. Lam até. Ka lheueh. Olehnya rupanya di luar rumah dituntut kembali oleh sutradara. Di luar rumoh, Rabi'ah Al-Adawiyah sepanjang perjalanan ngon tapak nyan teutap beumusabah ijak. Teutap geumeuseulaweuet. Ka keuh di sinong nyoe, watée teubiet rot luwa rumoh meuseulaweuet cit lam até, tapi hana peulahé. Meuseulaweuet. Tiba-tiba deuh teuk hamparan putéh Teungku mandum nyoe. Teumakot, histeris, teriak. Jiok-ok ngon gét raya Teungku meutuwah, ipike lé awak tim-tim kamera, peue ka pungo. Icok bagah-bagah iba u rumoh sakét Teungku meutuwah. Ipeuriksa lé tim medis khusus penyakit jiwa, hana keunong jiwa. Lalu apa? Ipeuriksa lom laén, hana keunong sapeue. Deuh ikalon Teungku cahya nyan bak wajah sabe-sabe Teungku meutuwah. Ipeugah bak dokto, "Lôn deuh lôn kalon cahya sabe-sabe ho nyang lôn jak lôn." Keuneuk leubuet hana geutuoh tamsil ata nyan. Geubeudôh dokto geujak bak tabib. Nyoe singkat that ka lôn peugah kisah nyoe Teungku. Ha, lôn singkat-singkat mantong. Geujak teuk bak tabib. Ureuëng nyang muphom agama, geujak teuk, geujak peugah, "Droeneuh profesi dasar apa?" "Lôn sebagai PSK." "Sekarang yang Anda bintangi itu sebagai apa?" "Sebagai wanita sufi." "Artinya inilah sebagai pintu hidayah kepadamu, wahai wanita. Segeralah sadar dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inilah pancaran daripada cahaya nur kenabian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Watée abéh geukheun meunan Teungku, sigoe meuseuntak lidah sinong nyoe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bertaubat dengan gara-gara pura-pura seulaweuet keu Nabi. Pura-pura seulaweuet keu Nabi, trok hidayah bak Allah. Apalagi yang menyengaja berselawat. Imam Hasan Al-Basri juga demikian, Teungku. Gobnyan sidroe ulama besar. Watée nyan hana ramé lom ureuëng ék khatib Jumat kan lagée uroe nyoe. Uroe nyoe barô na BU iéleumé dijeuet teurukon khutubah, ka iundang ka jeuet keu khatib. Bukan salah, bék salah deuk droeneuh. Bukan salah, kon. Maken ramé Teungku maken gét. Le tema penyampaian. Meunyoe Teungku sot-sot pih hék that bak geuminta bahan. Nyang pih nyoe, cuma Imam Hasan Al-Basri seorang ulama besar. Gobnyan sabe-sabe keunong khatib watée geuék khatib. Lam jamaah Jumat na sidroe budak. Budak nyang sabe-sabe keunong paleuet bak majikan. Sabe-sabe keunong paleuet. Saboh uroe watée geutamong Imam Hasan Al-Basri, gohlom trok watée Jumat, dihampirilah oleh budak tersebut. Dikheun bak Imam Hasan, "Wahai Syekh, droeneuh neuék khatib uroe nyoe kan?" "Nyoe." "Peue na masalah?" "Syekh, lôn sidroe budak. Lôn budak nyang sabe teusakiti. Lôn sabe geuilanya, geupoh lé majikan lôn." "Teuma kiban?" "Syekh, lôn lakée lôn mohon bak droeneuh Syekh. Eunteuk lam khutubah Jumat, neupeugah sigoe keuleubehan ureuëng-ureuëng nyang meumerdekakan akan budak. Bagaimana pahala yang didapatkan oleh mereka? Syekh, neutulông peutrok siat. Mudah-mudahan majikan lôn juga teumasok ahli Jumat bak uroe nyoe dan geudeungoe naseuhat droeneuh, dan mudah-mudahan lôn akan geumeurdekakan. Hai lôn theun lé Syekh, tiep malam tiep beungoh keunong paleuet lagée." Dikheun lé Syekh, "Insya Allah, insya Allah." Seunang that até budak nyoe. Geuék Imam Hasan Al-Basri lam khutubah, hana geumeuceukeut, pi mubeuôk hana geuceukeut masalah meurdeka budak. Geupeugah bab laén keudroe. Ka abéh geupeugah bab nyan, geubaca rukon khutubah. Lheueh baca rukon khutubah, seumbahyang Jumat, ya woe. Teuduek budak bunoe. Ya Allah, han geutem peugah ata lôn yue peugah. Sampai até ulama nyan. Ka lheueh kupeugah lôn sabe-sabe keunong paleuet i rumoh. Berarti geubiarkan lôn geupoh lé majikan sabe-sabe. Trok bak Jumat keudua. Lagée sot lom keujadian. Ikheun lé budak nyoe. Syekh, Jumat baroesa hana neupeugah. Tiga Jumat, lhée goe leumbam bak kôk. Ipoh. Lôn mohon bak droeneuh Syekh, neupeugah tiga ateueh podium, keuleubèhan geutanyoe majikan nyang meumerdekakan budak dét na phala, neupeugah Syekh siat. Nyoe meunyoe hana neupeugah 3 minggu teuk ikai leumbam blah noe siblah teuk. Insya Allah kheun lé Imam Hasan. Geuék lom khutubah, geupeugah lom syarah-syarah agama, tapi hana geumeuceukeut bab nyan Teungku meutuah. Geutreun seumbahyang Jumat ya woe. Iklik budak tersebut, "Ya Allah, biet-biet han geutem peugah, ya Allah. Biet-biet seudeh lôn, ya Allah." Padahai cuman bak gobnyan nyang jeuet geusampaikan karena beliau adalah seorang ulama besar. Apa salahnya beliau sampaikan? Bukankah ini adalah satu berita gembira bagi mereka, budak-budak pada umumnya? Trok lom Jumat keulhèe Teungku meutuah. Geujak lom Imam Hasan, geukheun lé budak nyan, "Teungku, eunteuk bèk tuwoe neupeugah Teungku nyan." Insya Allah, geuék Imam Hasan Al-Basri geumeuceukeut teuk, bagaimana kelebihan geutanyoe majikan nyang memelihara budak. Bèk tapoh-poh budak. Karena tapoh budak nyan teutap desya teuh, apa memang di luar daripada ketentuan yang berlaku. Desya teuh, maka geutanyoe leubeh lagak, leubeh indah, merdekakanlah mereka. Geukheun lé Imam Hasan, geuklik ngon gèt raya budak nyoe mi meutuwah. Watèe woe Jumat geuseutôb Imam Hasan lé budak. Ikheun lé budak, "Wahai Syekh, lôn berterima kasih bak droeneuh. Lôn berterima kasih bak droeneuh. Pakon Syekh dua goe Jumat nyang u likot han neupeugah? Pakon ka lhèe goe Jumat barô neupeugah?" Ternyata inilah perangai daripada Imam Hasan Al-Basri. Beliau tidak berani menyampaikan sesuatu ajaran ilmu pengetahuan agama Allah, di mana pengetahuan tersebut untuk beliau sendiri belum beliau amalkan. Geuamal keudroe gilée, geupeugah bak budak, "Hai budak, Jumat pertama kon han lôn peugah bak jamaah. Lôn han lôn tijeuet peugah, karena dalam udeb lôn gohlom pernah lôn peumerdeka seorang budak. Maka lôn kubah péng ilée. Dari sigoe Jumat ke Jumat kedua, dari Jumat kedua ke Jumat ketiga, bunoe lôn bloe budak saboh dan lôn merdekakan. Nyan lagée nyan ka lheueh lôn keureuja, maka barô jeuet lôn sampaikan." Demikianlah ummi, geutanyoe pih uroe nyoe nyang ka geujok iéleumé lé Allah Subhanahu wa Taala, bék keu gob saja nyang tateupeue peugah, keudroe teuh taamalkan cit. Nyang meunan harapan keu kamoe nyoe. Maka geutanyoe gurée-gurée nyoe, harapan kamoe nyang ubeuet-ubeuet. Geutanyoe pun bék jago untuk tasampaikan keu gob. Bagaimana neukheun lé Allah dalam Al-Baqarah 44, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Nyoe beutingat, geutanyoe lalée tapakat keu gob bak keubaikan, tapeugah keu gob, "Nyoe bék Teungku, jéh bék, nyoe péng sabé hareuem Teungku, nyoe jéh hanjeuet Teungku." Tapi droe teuh tuwoe keupada keubaikan seundiri, neukheun lé Allah. Bék sampai jeuet lah golongan-golongan nyang demikian, lalée bak tameuyue keu gob. Alangkah indahnya, berbuatlah kepada anda sendiri, lheueh neupeubuet barô neupeugah. Nyan leubeh indah. Maka mi, malam nyoe lôn keuneuk pakat umi lôn supaya gemar berselawat kepada Rasulullah di mana pun kita berada, umi. Hikmahnya boleh neukalon, umi. Leubeh-leubeh meunyoe neutem rutinkan selawat nariyah. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina sampai dengan selesai. Kalau tidak bisa teks, tidak bisa hafal, nyan bak Google na. Meunyoe hék neuh that, meunyoe na gurée neujak bak gurée, eunteuk geupeutarikat lé gurée itu leubeh sempurna. Bék cok tarikat bak Google. Pudumpu-dumpu bak Google, dumpu-dumpu bak Google. Asai na meulaén jipeugah haba lé gob bacut, eu bak Google lé, peue beutôi peue hana. Kon bak kitab eu. Jak bak gurée jak tanyong, gurée neutuléh siat keu lôn salawat nariyah. Baca sebanyak mungkin mi meutuwah. Lôn peureunah lôn keujadian mi meutuwah. Saka ka dua uroe hana i rumoh. Nyoe neupatéh atau tidak terserah. Nyoe pat cahya nuraka. Bék trép lôn lôn peugah haba bangai keunoe keu. Teungoh lôn seumbahyang mugreb mi meutuwah. Reuncana mi aneuk miet uri inong lôn lheueh seumbahyang keuneuk yue bloe saka. Untuk aneuk miet teuh jieb ie malam bék lé tabi susu tabi ie saka. Ka dua malam ka hana ngon bloe saka. Memang hana péng Teungku meutuwah. Nyoe kareuna Allah lôn peugah. Lagée nyan lheueh seumbahyang, lôn kheun seulaweuet nariyah hana lôn lhée goe. Lhée goe. Teungoh lôn kheun nyan teubayang kareuna jiseubot lé ma aneuk miet, that teuk ka jieb ie ka na saka. Saka ikheun lé ma aneuk miet mubayang lam ulée lôn. Teungoh lôn kheun seulaweuet nariyah. Lôn kheun laju seulaweuet nariyah. Keu lhée goe Teungku. Keu lhée goe. Kon dua goe barô peunoh. Seulaweuet nyang keu lhée gohlom beh. Assalamualaikum, troh ju ureuëng. Assalamualaikum, lé lôn kheun seulaweuet, alaikumsalam. Teubiet, rupanya ureuëng jak jok aneuk miet beuet. Na geuba saka 2 kilo, nyang geujaweueb lé Allah. Nyoe kareuna Allah lôn peugah. Nyan nyang paling singkat neubuktikan, tapi jangan semata-mata untuk materi. Dengan karena tulus dan cintanya geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumpeue jeuet mi meutuwah. Allahumma salli ala Muhammad. Nyang pih jeuet. Sallallahu ala Muhammad. Nyang pih jeuet. Dumpeue jeuet. Ateueh nama seulaweuet. Ingatlah, banyaklah ingat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan singoh di Yaumil Mahsyar trok Rasulullah untuk geujak seutôt geutanyoe, untuk geujak jok syafaat. Mi, uroe nyoe jeuet tapeugah bahwa hana peunteng. Uroe nyoe jeuet tapeugah, alah meuseulaweuet. Bahkan uroe nyoe di Aceh, mantong na ureuëng Aceh sendiri yang membid'ahkan khanduri maulid. Inoe bak geutanyoe hana deuh ureuëng peubid'ah maulud kan? Hana deuh. Ideh bak gob, teungoh tamagun. Teungoh tamagun maulud, ijak ureuëng. Peue nyan? An kamoe peugét khauri piôh keu Nabi kamoe. Peue khauri, ya? Memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad. Maulid. Bid'ah. Langsung meukeue-keue ikheun lé gob. Ideh bak gob. Maksud jih di Aceh cit, di daerah gob. Meukeue ikheun bid'ah. Ugi mereka tidak tahu apa fungsinya tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pat hadis dalil kupjai yang menerangkan. Bahkan di takalon dalam Al-Quran surat Yunus ayat ke-58, kup jelas geupeugah lé Allah, geuyue rayakan, geuyue bergembira dengan adanya atau lahirnya saboh rahmat yang paling agung. Itulah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi meutuwah, singoh di Yaumil Mahsyar, geutamong tanyoe geutumpôk di blang padang mahsyar mandum, teudong-dong ureuëng. Nyan kon si A, treb that-that. Kok treb geupeudong lé Allah. Nyang hinan barô ureuëng meunyeusal. Geumeukheun-kheun keudroe. Karena umi, nyoe neuingat mandum mi beuh, kiban akai geutanyoe hinoe i donya, nyang keu lagée nyan akai teuh di akhirat tanyoe. Nyan ingat dikeue. Contoh, antri keunan. Antri-antri minyeuk, na pernah neuantri droeneuh? Antri minyeuk. Nyan bék lé neuhireuen droeneuh. Nanggroe sagai nanggroe kaya. Minyeuk antri. Gaji kupeugah tiep-tiep thon lahé pancuri di Aceh han patéh droeneuh. Hai nanggroe peunghasil minyak di Aceh beuh. Nanggroe peunghasil minyak di Aceh, paleng rayeuk minyeuk di Aceh. Pakon kuota lé ijok lé peumeurintah uroe nyoe kuota minyeuk untuk Aceh itu semakin kecil? Pakon? Neutanyong siat bak peumeurintah Aceh. Tiep-tiep goe teuneujak payah taantri taboh minyeuk. Lam na ka jeuet, lam hana? Nanggroe gob hana antri teungku. Pat di Medan taboh minyeuk, hana mitanyong sapeue pih. I Aceh watée taboh minyeuk, ka lheueh daftar, Pak. Bak awak laén habéh tanyong, trok bak moto droe. "Teungku ka lheueh daftar, peue daftar ma keuh, aboh ju." Daftar nyoe daftar jih ka teucék raya. Minyeuk dua neuk le that pukoe peugah kaboh han. Hanjeuet kamoe boh teungku kareuna hana neutem daftar. Ka jok keu ma keuh bék boh, jak beurangkat. Nyang prinsip lôn peugah. Di Pertamina ada larangan memegang handphone. Peraturan banyang heuet awak kah. Na ka pajoh ongkot masen, ka gét ongkot masen peraturan ka peugah. Hana lé pikiran, hana normal lé. Tapi keu nyan nyang lôn keuneuk peugah, nyang meusinggung sagai BO. Nyang keuneuk peugah masalah antri. Watée ta-antri kan cukup panyang teungku. Lé. Maksud jih teungku, lôn kon mitong bak watée, asai neutem duek ikée sampoe beungoh kuteupeu peugah. Nyoe, bék neupiké enteuk lagée teungku asai ka geudakwah ka geujeungeuk-jeungeuk jeuem, atau lôn plôh jeuem pih jeuem bék teungieng-ngieng jeuem lé, bék lé. Sidroe kuboh kumyoe peugah mitong-mitong dan, sabab kon kuat meucari rezeki kujak dakwah, kuat peugah agama. Nyan. Nyang ka jeuet sia-sia geubang tuboh mantong inoe teuh. Watée antri, kon cukup panyang nyoe. Panyang ta-antri. Nyang likot agak groen bacut. Mungken awai na jabatan, dudoe hana piléh lé gob. Kadang, kadang. Groen gobnyan sabab memang beuhe pih beuhe droe geuh. Geujak ju ngon, "Bang, bang, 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 kita, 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 kita." Ikheun lé gob, "Peue droeneuh?" Hana turi lôn. Ikheun lé meunyoe hana, hana katuri lôn. Ikheun lé awak supir beuladé ka peugah katuri ju keudeh, raya lom tui enteuk nyan. Kuturi, kuturi droeneuh pakon teuma. Meunyoe turi lôn geusé. Kan tapi kan budidayakan antri. Soe nyang awai ureuëng nyan lawai, tanyoe teulak likot. Hanjeuet! Nyan ureuëng model lagée nyan nyang lôn keuneuk peugah inong nanggroe akhirat. Karena bunoe pokok geutanyoe adalah kiban keulakuan akai di donya nyang meunan di akhirat teungoh. Nyang model lagée that nyoe nyan, teungoh di uroe akhirat geuh nyan cit. Ureuëng teungoh geuantri keudeh neuraka. Neuraka keudeh. Gobnyan groen nyan teutap geuba nyan. Teutap geuba groen nyan. Hai geuantri geuh treb-treb that. Hai, geutée, geutée. Keu lewat nyoe, nyoe apa jih lai donya goh hai geuantri minyeuk tam. Oh, nyoe, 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 gobnyan asai ka deugi geuh geutanyong bak gob, tapi hana geuturi kée, hana geuturi kée, lai hana basa nyan, tapi, tapi nyan. Dia sempat teukheun hana taturi, raya lom geumeusu. Ikée uroe nyan lam pasai eungkot lhée goe, geupeugah hana geuturi, kadang geutampa kée. Itanyong lé ureuëng kangkot, ikheun meunoe ka peugah katuri ju keudeh bak tampa, ka kuturi ju keudeh bang, kuturi ju keudeh. Nyan rupanya lagée nyoe di akhirat meunan cit eungkong nyoe. Ai, nyang keu kiban tapeugah teuma, "Bang, kon antri lé, Bang." "Han, hanjeuet antri. Hana katuri lôn ka? Hana katuri." "Kon kuturi, Bang. I donya kon ka kuturi droeneuh. Nyoe ka trok akhirat, tamah kuturi, Bang. Bon neujak droe ju lé phon ikeue." Hana geuteupeue nyang pintoe neuraka ubé raya ikeue. Nyan, nyang keujeuet keulakuan i donya bék sampai muba keudeh nyan, bék muwaris. Muwaréh keudeh nyoe sampai trok akhirat keudeh. Treb geuadée geutanyoe mi, treb. Meunyoe 3 minggu ka jeuet lagée ureuëng adée pliek kan? Asai ka seupôt geuadée, ka tho geurueng lé bacut. Nyoe hana rueng-rueng. Mai peugah lé gob teungku blang Padang Mahsyar, mata uroe sijingkai teuh ulée, ék nyoe, nyoe. Nyang keujeuet yakin that teungku neupeugah nyoe, peugah lé neujak, kon masalah jak. Nyang wajéb taimani, karena mata uroe nyan itu sangat ketergantungan dengan amal nyang geutanyoe puwoe keudeh u nanggroe akhirat. Meunyoe gét amal teuh, ngon gurée teuh gét, ngon ulama teuh jroh, nyan singoh soe-soe nyang gét ngon ulama, singoh geubi teumpat lé Allah. Allah geujok teumpat keupada alim ulama. Itu kalau kalian tidak percaya, tidak masalah. Hana masalah bagi lôn gumdua. Hana neupatéh beutujoh goe neukeudeh. Keuneuk singoh lam pueng toh tamong. Oi, lôn kok cinta keu Abu Paya Pasi, umpamanya, kon karena geujak keunoe dak beureukan saat kok saweue Abu Paya Pasi, singoh na geupeugét ideh di blang Padang Mahsyar, na base camp. Base camp pos. Pos. Kon pos covid lagée bak geutanyoe nyan. Nyoe khusus pos ulama. Peugét pos, nyoe pos Abu di Paya Pasi, nyoe Abu Matang Peureulak, nyoe Abu Tu di Blang Beuladé, nyoe abu-abu nyang laén lah, Abu di Kuta Krueng umpamanya. Soe nyang cinta kepada mereka, yang sering mempertahankan kebenaran yang keluar daripada mulut mereka dan ikut menyampaikan pengajaran-pengajaran yang beliau ajarkan, nyan singoh Teungku meutuwah hana apa-apa droeneuh teutab neuseutôt pos ulama teuseubut, Teungku. Nyang hinan keuleubehan. Mai tanyoe i donya pos-pos meunan. Na ureuëng geuteupeue trok Abu. Nyoe uroe nyoe geujak Abu Paya Pasi keunoe bak geutanyoe peuletakan batu peurtama. Iga nyang teuda geuduek bak keudè nyoe. Pakon teuma na bu biasa nyang jak keunoe. Meuseujih hana seunang até. Na iblih nyan teutap na, rata gampông sidroe na nyan. Ngon cawa-cawa ie. Ya, biasa mantong. Kon bèk ilèe neujak, Teungku, sateue na geujak Abu keunoe. Peue meudaleh man? Abu geujak keudroe. Ngon lôn ka hana masalah teupeu. Ilôn pih na keugiatan. Geuhindar sabe bak ulama nyan. Nyang teuh uroe akhirat lagèe nyan cit. Igob ka abéh jak keudeh kan. Ikheun lé awak nyoe. Taseutôt kem Abu Paya Pasi jak. Tanyoe keu ureuëng Aceh Timu nyoe. Abu Paya Pasi meudan tajak. Aceh Utara umpamanya soe ulama tajak. Bak Abi Ja'far, Abi Daud di Lhok Nibong. Jadi seutôt. Na ureuëng-ureuëng klo bunoe hai jeuet jak meurumpok. Nyan teutap meutheun tepak. Nyan teungoh dong-dong. Karena kan dalam riwayat, dalam kitab geupeugah, perjalanan di blang padang mahsyar, 500 thon mendatar, 500 thon mendaki, 500 thon menurun. Nyang perjalanan huköm dua. He! Nyang mupép-pép inoe donya, kana nyang hana meurumpok bantuan, nyang tukang teumeunak-teumeunak, nyang teuneuk blang padang mahsyar ban peuti. Teutap mupép-pép nyan. Ban cara lé, trép-trép that agak peudong tanyoe nyoe. Awak laén ka tudu, ka seungab teungoh pike-pike naseb, ya Allah. Trép that mantong, ya Allah. Neulindong kamoe, ya Allah, neukirém ulama keu kamoe, nyang ureuëng-ureuëng teumakot, nyang peureté mupép-pép bunoe. Peue hana lé geucok-cok tanyoe nyoe. Kian hai gudong trép-trép that lagèe nyoe. Kheun lé Pak Geuchik, "Hai, kah lam gampông jameun peue jabatan tanyoe?" "Eh, hana, ureuëng nyan na ipiléh lagèe keupala duson." "Kah keupala duson bong. Keuneuk kateupeue jabatan kèe keuchik rayeuk kèe kah? Nyoe blang padang mahsyar hana lagot jabatan tanyoe, ié mina meuseungab, malèe teuh. Ikah i donya mupép-pép, i akhirat mupép-pép. Eh, awak lé keudeh lé." Kheun lé Pak Geuchik, beungèh rupanya nyan. Lôn ka na huköm keu droeneuh. Hai mah hana neukheun keu lôn. Tapi bèk ulok-ulok that lah. Kiban cara lé. Ka eu gob na mupép-pép. Ka hana meuteujih kong keuneuk peugah kèe hai gudong trép-trép that. Hai kadang kèe awoe lé. Ka eu gob na mupép-pép. Gob ijak idong gob. Eunteuk meunyoe ka geuyue jak lé Allah barô jak. Nyoe hinoe mi meutuwah. Kôb trép ka geupeudong geutanyoe di blang padang mahsyar. Tiba-tiba troklah cahaya mi meutuwah nyang teupancar keudeh u langét. Trok cahaya nyan mi meutuwah. Ureuëng mandum spontan di blang padang mahsyar, Teungku meutuwah, bersenandung meuseulaweuet keu Nabi, pat ka trok Rasulullah. Nyang keu bak watèe nyan kafé-kafé mi meutuwah nyang na dalam neuraka, nyan hinan teubingong-bingong watèe kalon. Gawat aneuk muda nyan goe. Eh, neueu. Iya awak nyoe mandum ijak keunan. Soe aneuk muda nyan? Lam neuraka, lam neuraka, Teungku, ci neubayangkan. Nyang peureté-peureté kafé-kafé uroe nyoe nyang mendiskreditkan Islam, nyang jipeuhina agama, nyang jikheun keu ulama, nyan peureté kafé-kafé nyan, Teungku meutuwah, lam beulangöng, dalam neuraka na beulangöng nyang geugawa lé malaikat. Ijeungeuk u luwa. Eh, aneuk muda nyan. Nyan apui nyang teungoh itot kafé nyan mi meutuwah. Nyan apui binéh-binéh nyoe. Deuh ikalon Nabi Muhammad lewat teumakot apui. Teudong apui mandum mi meutuwah. Itanyong lé kafé, "Hai goe peumuda nyan soe lé nyan?" Na ureuëng tawök rot sagoe rot jih, "Rasulullah Muhammad, Nabi kamoe, ya Rasulullah!" Nyan meuri teupeu lé kafé. Nyai Muhammad nyang jameun talét-lét lé geutanyoe. Hayeue goe meutuwah nyan. Keu teulah ku jameun han ku meuiman teuh peukat lé Muhammad. Hayeue teuh trok i Muhammad nyan jikalon apui-apui seungab hana teuh tanyoe. Dudoe ikheun lé kafé, "Muhammad, bak uroe nyoe kamoe ka meuiman keu droeneuh, hai Muhammad. Kamoe meuiman keu droeneuh dan keu Tuhan nyang droeneuh serukan, Muhammad." Geukheun lé malaikat, "Peue kapeugah ma keuh?" Pam geupeuduek. Geugawa lom lé malaikat. Ijeungeuk lom ulée lé kafé nyan ipeugah, "Kamoe ka meupatéh malaikat keu Muhammad, nyoe kon teumpat patéh." Pam geupéh lom. Nyoe keuh geutanyoe keujadian di blang padang mahsyar, ureuëng sie meutuah nyang berbahagia. Lam neuraka juga demikian. Geutanyoe-geutanyoe nyang hana-hana seumbahyang, bék ilée lôn tanyong, nyang hana seumbahyang ék tamong syeuruga? Neujaweueb beukompak sigoe, nyoe dakwah aneh-aneh tanyoe sabab tapiôh beungoh. Meunyoe jeuem pih hana eu lé. Tanyoe nyang hana seumbahyang ék tamong syeuruga? Na neubeuet majeulis taklim inoe? Hana. Ureuëng hana geuseumbahyang, hana geupuasa, hana geuboh jakeuet, hana geuiweueh haji, ék tamong syeuruga? Kiban neupeugah han lé, tamong. Ma hana geuseumbahyang Teungku, tamong. Ideungoe lé aneuk miet muda nyang bawa-bawa seumbahyang, nyoe barô paih dakwah keuh. Laén Teungku dakwah hana paih. Dari phon geuék geukheun keu awak kèe hana seumbahyang tamong neuraka, hana seumbahyang tamong neuraka. Aléh gobnyan panitia idéh neuraka hana meuteupeu. Mupép-pép aneuk muda. Maka jih aneuk muda bék neuwoe ilée meulayeue. Nyang hana seumbahyang tamong syeuruga. Man Teungku peue bék taseumbahyang. Nyan teuseurah bak droeneuh, nyan hana seumbahyang ka hana. Tapi singoh droeneuh, hai, geuh haba nyan cit kan? Lam beulangong meulasah nyan tu. Geugawa-gawa, geugawa si kaméng nyan. Geutot ilée. Tamong syeuruga ngon peue umi? Tamong syeuruga ngon dua aneuk-aneuk gunci. Wasiet daripada abu di Blang Bladeh, nyoe aneuk gunci nyoe neupeutheun umi, aneuk gunci nyoe na bak geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe bak lahé bak ma teukon ka na aneuk gunci nyoe, eunteuk geuseubarô sigoe watée sunat atawa watée geuneuk peunikah, nyan seubarô geutanyoe sigoe. Maka dalam kajian ilmu tasawuf, bék tapreh sunat, bék tapreh meunikah. Wajéb ateueh geutanyoe nyang udeb nyoe taseubarô iman di sigoe sapo Teungku meutuwah, yoh mantong udeb. Man taseubarô sabe kan jeuet leubeh gét Teungku meutuwah. Hana tatuoh lé keuhidupan uroe nyoe, bukan hanya lewat perbuatan, ada yang lewat perkataan, ini menjadi kafir, keluar daripada Islam, naudzubillah, summa naudzubillah. Bahaya. Itanyoe dua boh aneuk kunci nyan tapeulara, teuh dua boh aneuk kunci. Yang pertama, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyoe keuh aneuk kunci syeuruga. Apabila lé geutanyoe mantong tapeutheun iman, akidah yang beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, insya Allah tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Man Teungku hana taseumbahyang, hana taseumbahyang eunteuk teut. Saboh watée tatinggai seumbahyang padub reutôh thon dalam neuraka geutot. Hana tatem peuteubiet jakeuet geutot. Karena memang neraka itu adalah tempat pelebur dosa. Neraka tempat pelebur. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Apabila tawoe bak Allah dalam berlumuran dosa, jai that-that dosa yang menumpuk pada tubuh, maka neukheun lé Allah, "Fa inna lahu jahannam." Tamong lam neuraka jahannam, ipat, peugleh ilée. Makanya mi meutuwah, seburuk apapun geutanyoe umat Muhammad, ureuëng nyang beriman, sibrok-brok ureuëng meuiman, bék sampai geupeugadée akan iman, bék neupeugadée mi meutuwah, neupeutheun, walau mati sekalipun taruhannya. Bagaimana pengorbanan, peukheun, Amar, ipat perjuangan daripada, peukheun perjuangan di awal Islam, ureuëng nyang tamong kepada agama Allah, yang ikut kepada Nabi Muhammad di awal, di pertama, awalan tahun, tahun pertama, nyan mereka adalah pengikut pertama Ammar bin Yasir, bagaimana jisiksa bak tapeutheun iman. Makanya neupeutheun mi meutuwah ayah yang berbahagia, iman nyoe neupeutheun, ngon iman akan tatamong syeuruga. Bék teuk umi lôn keuneuk sampaikan, apabila singoh geutanyoe ka geucroh lé Allah lam neuraka, ka geuadok lam neuraka mi meutuwah, ka seb, tiba-tiba geulewat Nabi Muhammad, itanyoe masa siksaan tinggai 2 uroe teuk. 2 uroe teuk itanyoe lam neuraka, tiba-tiba geulewat Nabi Muhammad, tahôi lé geutanyoe, "Ya Rasulullah, kamoe nyoe umat droe neukalon, ya Rasulullah. Kamoe lam neuraka keunoe neukalon, ya Rasulullah." Allah geupeupadek mi meutuwah, Allah geupeuhijab antara suara jeuritan ahli neuraka, geupeuhijab ngon geulinyueng Nabi sehingga Nabi han deuh neudeungoe. Neulewat laju Nabi. Pajan Nabi deuh neudeungoe? Nyang keu watée ka abéh masa siksaan geutanyoe. Tinggai seumbahyang geusiksa, ka abéh masa siksaan. Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah keupada malaikat Malik Zabaniyah. "Zabaniyah, Malik, turun, treun lam neuraka." Geukheun lé malaikat Malik, "Ya Allah, lôn treun lam neuraka, ya Allah." "Nyoe, membeureukeun, ya Allah, neuyue tiek-tiek awak nyoe. Ka lheueh nyoe meuseujid uroe nyoe neuyue treun lôn." "Treun!" Geutreun Malik Zabaniyah. "Peue na hai, ya Allah?" "Takot siat hamba-hamba lôn dari kalangan umat Muhammad nyang mantong tersisa iman mereka walau ubé lhok keudeh. Ubé lhok po jeuet, ubé debu nyang paleng keucil, na mantong sisa iman mereka, angkatlah," kheun Allah Taala. Nyan gohlom geuteumé sujud Nabi mi meutuwah. Gohlom geuteumé sujud, awai geupeurintah lé Allah, sayang that Allah keu Rasulullah. Maka watée nyan geupiléh teuk lé malaikat Malik Zabaniyah, geukuet saboh, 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 geupeuduek u ateueh neuraka. Teutrok u ateueh neuraka na nyang kheun meunoe lom. Béreh tanyoe. Peue béreh ka seb angoh deh? Maka jih kan, iron teuh neuk tulôn. Ka bunoe kan kheun-kheun keu lôn kan? Hana upeue cit. Singoh taeun teuk soe-soe nyang keunong teut meugoe-goe. Geuhôi lé Allah, "Teungku Putéh keunoe." Geutanyong bak malaikat, kiban malaikat. "Ka lheueh teut, ka lheueh, ka itam." Ma awak nyoe ipat putéh-putéh that malaikat nyang gohlom meuteut le ipat mantong. Oh, geusé-geusé droen, duek inan lé, duek inan lé. Nyang gohlom-gohlom, nyang gohlom-gohlom, nyang gohlom-gohlom. Nyang geuhôi mandum. Maka nyang putéh-putéh nyoe bahaya mandum nyoe. Mandum agak sapo tengok geucroh. Nyan, nyan, nyang u ateueh nyoe, na nyang kheun. Béreh that, béreh that, béreh. Peue béreh lé ka, ban le geucroh nyoe, peue béreh lé? Ka meuseujid ka geupeuteungoh. Asai ka geupeuteungoh mantong ka jeuet lé, masalah hana geutamong lé, hom inan. Kheun lé awak nyoe, bèk kapeugah haba sapeue, takot deuh geudeungoe malaikat, geutrom teuk pasai inan deuh. Nang kiban cara, hai peue kiban cara, ka geupeuteungoh, ka geupeuteungoh, inoe gidong, gitadong lom. Neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai malaikat, tacok awak nyoe mandum taseumanoe lé keudeh lam krueng hayah, krueng keuhidupan. Krueng nyan jak seumanoe keudeh, mangat duroh geuratan-geuratan teungku meutuwah." Nyan neupeugah dek droeneuh, "Berarti teungku droeneuh hana roh geuseumanoe inan sabab droeneuh hana geuratan." Nyoe kira geuratan nyoe. Geuratan tatrok dudoe. Ka keuh geuseumanoe lé keunan teungku meutuwah. Ka gleh, ka gleh mandum. Hana meuri teungku meutuwah, tapi teutap na geuboh label hinoe. Nyan teutap na geuboh label geutanyoe mantan neuraka. Nyan hana pat geusé teungku. Jadi watée seunang-seunang ka abéh gleh mandum ka geupeuék watée kan. Jadi meusyok-syok geuti ureuëng geutanyoe. Meuawai-awai tamong, meudoh ka jeuet tamong lam syeuruga kan. Jak aju keu lé awak nyoe, "Hai, awak gabuk that kah?" Kan geutamong lam syeuruga tanyoe. Ka duek lé inoe. Kon kalon geuyue kiban lé kah. Karat that. Keu meuseujid ngat bagah bacut. Bék ilée. Neukheun lé Allah, "Hai malaikat, tacok awak nyoe sigohlom itamong lam syeuruga, tapeusok ilée pakaian dari pakaian sutra. Sidroe-droe ureuëng, hai malaikat, neupeusok tujoh lapéh sapo." Tujoh lapéh sapo meurumpok ummi, nyan mantan neuraka. Mantan neuraka. Coba bayangkan ureuëng nyang hana teuseuntoh apui neuraka. Bagaimana kemewahan dan keistimewaan yang diberikan Allah merupakan balasannya, yaitu lam syurga Allah tanpa hisab. Bagaimana kepada mereka ahli-ahli jihad fi sabilillah yang berperang untuk mempertahankan agama Allah? Nyan bagi mereka akan dihapus segala dosa mi meutuwah. Mereka akan berada di bawah payung Hamzah bin Abdul Muttalib. Adapun, peue kheun ulama itu di bawah payung Muaz bin Jabal. Adapun pemimpin-pemimpin yang adil, mereka ada di bawah payung Umar bin Khattab. Adapun masyarakat geutanyoe di Gampông Raya berada di bawah payong, nyang keu payong cék-cék nyoe. Nyan watée nyan geupeusok teuk bajée-bajée sutra tujoh lapéh teupok. Tapi Ummi dalam riwayat neupeugah, bajée tujoh lapéh sutra nyang geupeusok merupakan pakaian syurga, itu tidak ada terasa. Hana rasa mi bak tuboh geutanyoe, hana terasa. Seolah-olah geutanyoe lagée hana tasok bajée. Nyang keudum istimewa pakaian nyang berikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe, walau mantan neraka sekalipun. Lheueh tasok tujoh lapéh teupok, nyan intat lé malaikat bak pintoe syurga. Watée tadong bak pintoe syurga, meujingeuk-jingeuk Teungku meutuah. Watée geukalon lam syurga, ikheun bak ngon kèe geujeuet tamong. Pakon? I dalam Teungku Imum Syik tanyoe na i dalam. Teungku Imum Syik meuseujid, Imum Syik tanyoe na i dalam. Kèe kupike tanyoe phon panyang awai gob. Mangkiban ka tatamong ju, hana bujik malèe ku. Pasti geutanyong, pasti geutanyong pakon teulat. Nyang peue tajaweueb teuh? Keu meuseujid, bèk trép that i luwa, bèk takot masalah lom nyoe. Sabab teumpat inoe hana lhèe boh, dua boh. Ata teumpat tanyoe baleue tateungoh idéh ngon teumpat nyoe kan. Meunyoe trép that keunoe, kèe teujalok kok geutroe mason lé peuki. Mangkiban cara, hai hana cara, tatamong. Ka ci jingeuk lé, ka tijeuet kah? Ka tijeuet tamong keunan? Geujingeuk dilée ureueng. Igoe nyan hana masalah sapeue, hantom geuteunak teungku pih, teungku imum hantom geuteunak igoe nyan, ngon peurangkat göt, mandum göt igoe nyan. Geutamong ju. Geubi saleuem geutamong ju. Ikheun lé awak nyoe, tatamong jih, jih ka leupah, ka tamong, tatamong jih tiga ramé. Lam siji ka ramé-ramé, ka hana peue tanyong di ureueng. Tamong jih, watée trok u dalam, lheueh tabi saleuem, peunghuni syurga nyang ka leubeh awai na lam syurga, geubi, geuteuhot saleuem, geutanyong bak geutanyoe, "Hai, keu jeuet teulat?" Keu awak nyoe ka malée, awak nyoe. Lheueh nyang peugah, lheueh nyang deungoe. Keu lé awak nyoe, bèk lé tanyong. Awak droe kusalah ék moto nyoe. Droe meu-ék moto, ipuwét, isumpom, oke, di lam apui isumpom. Tapi bèk neupeugah-peugah bak awak nyoe, malée. Hana payah tapeugah, Teungku. Droeneuh adak hana neupeugah mantan neuraka, teutap iteupeue lé gob. Mampu ka iteupeue, man? Empat bak talak bibir raya meutuléh. Rupanya geutuléh lé Allah inoe mantan neuraka. Nyan bak watée nyan ureueng nyang meungadu bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, maksud jih bèk beda lah kamoe ngon ureueng nyoe. Ureueng nyoe mandum gleh-gleh, kamoe pakon na tanda nyoe malée kamoe, ya Rasulullah." Nyan hinan geumeudoa Nabi geutanyoe geulakée bak Allah, mangat hisaban geutanyoe dalam syurga. Hinoe kheueh menggambarkan kehidupan di dunia ini dalam pandangan Allah itu sama semuanya. Yang membuat perbedaan itulah hati dan amal perbuatan geutanyoe. Ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia, inilah sebagaimana pesan-pesan yang disampaikan oleh Rasulullah dalam perjalanan dalam kehidupan geutanyoe. Berbanyaklah untuk mengingat Allah dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi lôn keuneuk peugah bacut, meuntang deungoe kan? Alhamdulillah. Rasulullah neuajarkan bak para sahabat, neutanyong lé Rasulullah, "Wahai para sahabat lôn, soe di antara gata nyang tatem beuseudeukah?" Nyoe geutanyoe nyoe ka na tameuseudeukah, neukalon hikmah. Neutanyong lé Rasulullah, "Soe nyang tem meuseudeukah di antara gata, di mana seudeukah nyan adalah untuk keperluan agama, untuk kepentingan agama. Itanyoe untuk berperang, makanan yang tersedia, stok itu semakin menipis, semakin sedikit. Makanya kita banyak memerlukan bantuan. Siapa di antara kalian yang mau bersedekah?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, saya." "Seberapa banyak yang akan engkau sedekahkan, wahai Abu Bakar?" "Seluruhnya, ya Rasulullah." "Bandum?" "Nyo. Bandum harta lôn akan lôn sedekahkan untuk agama Allah." Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, apabila bandum harta droeneuh neupeuduek bak jalan agama, lalu apa yang akan engkau sisakan? Apa yang akan engkau, peukheun simpan untuk anak dan istrimu?" Apa jawab Abu Bakar? "Ya Rasulullah, keu peurumoh dan aneuk lôn, lôn keubah Allah dan Rasul-Nya." Luar biasa iman Abu Bakar. Itu yang pertama. Ditanyong lé Rasulullah, "Gata Umar?" "Lôn ya Rasulullah, lôn seudeukahkan harta siteungoh keu agama Allah." "Gata Utsman?" "Lôn ya Rasulullah, sepertiga daripada harta lôn." Ka jok mandum. Tapi trok bak Saidina Ali hana geutanyong lé Rasulullah. Tapi Rasulullah neuteupeue bagaimana kehidupan dan apa yang tersedia di rumahnya Saidina Ali, sehingga hana geutanyong lé Rasulullah. Hana geutanyong, mi meutuah. Tapi Saidina Ali merasa tidak nyaman. Maksud jih meunoe, ureuëng nyoe na geumeuseudeukah bak jalan Allah, tapi lôn hana. Neubeudôh laju Saidina Ali, neulakée idin bak Rasulullah, neuwoe, mi meutuah. Nyan bak geuwoe nyan, tira geujak nyan cit meupikeran Saidina Ali, "Ya Allah, mudah-mudahan na lah makanan beuôk mantong i rumoh lôn, nyang jeuet lôn seudeukahkan. Saya tidak ingin kalah dalam hal bersedekah untuk agama Droen, ya Allah." Kok tajam, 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 aju-aju. Trok u keue rumoh. "Assalamualaikum, Fatimah. Fatimah." Deungon gabuek keudeh teukalon suara suami geutok-tok pintoe, geuteubiet Fatimah, geubuka pintoe, mi. "Hai suami lôn, pakon wajah meunoe?" "Meunoe, hai Fatimah, lôn peugah bak droeneuh, kamoe teungoh duek ngon ayah droeneuh deungon Rasulullah, tiba-tiba geutanyong siapa yang mau bersedekah di jalan Allah. Ingatlah Fatimah, Abu Bakar menyedekahkan seluruh hartanya ke agama Allah. Adapun Umar bin Khattab, nyan siteungoh harta geuh bak jalan Allah. Utsman, sepertiga hartanya ke agama Allah. Tapi ayah gata hana geutanyong bak lôn, Fatimah. Lôn meurasa lôn bék kalah deungon sahabat-sahabat nyang laén. Mereka ada yang disedekahkan, mestinya saya pun tidak akan ketinggalan dalam hal bersedekah. Fatimah, taseutôt peue nyang jeuet tameuseudeukah bak jalan Allah." Neukheun lé Fatimah, "Wahai suami lôn, hana sapeue na lé i rumoh. Taci eu lé, hana le na meudua aneuk." Geulimeuh teuk bak dapu lé Fatimah, meurumpok, mi meutuah, ayah yang berbahagia, plôk susu na muphom, mi. Bak droeneuh tanyoe. Plôk susu na muphom. Plôk susu biasa geutanyoe kan tapeugét keu mok breuh, keu mok breuh. Geurumpok plôk susu nyan, na breuh nyoe surah geutanyoe, ideh gandom. Na breuh dubnoe, mi meutuah, kon siteungoh, dubnoe teuk tinggai. Neucok lé Fatimah, neukheun, "Suami lôn, nyoe nyang na dubnoe, teujeuet nyoe." "Alhamdulillah, ya Allah. Nyoe dubnoe pih ka luar biasa." Intinya apa? Lam pandangan Allah hana geukalon besar atau kecilnya, banyak atau sedikitnya. Yang penting ada rasa keikhlasan dalam bersedekah. Neucok lé Saidina Ali, segera beumerapat keudeh bak majlis Rasulullah. Troh keudeh deungon girang Saidina Ali neubi saleuem, "Salamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Ali, peue nyan?" "Ya Rasulullah, nyoe pat seudeukah lôn keu agama Allah." "Peue nyan, Ali?" "Nyoe adalah breuh dua neuk, nyoe adalah sisa ipajoh lé cucoe droeneuh Hasan dan Husein, ya Rasulullah." Watée geucok, neucok lé Rasulullah, neukalon breuh dua neuk, teuingat geuh euncit, sisa ipajoh lé cucoe lôn Hasan ngon Husein. Seudeh, mubrok rot ie mata Rasulullah. Demikianlah pengorbanan para sahabat untuk agama Allah. Mi, Rasulullah adalah Allah yang mengatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Contoh tauladan itu pada Rasulullah. Neukalon. Rasulullah watée neuajak orang bersedekah, kon geuyue gob mantong. Rasulullah hana geujak peugah, "Teungku, neumeuseudeukah, Teungku. Teungku." Bak geutanyoe kon model meunan. "Teungku, meuseudeukah lôn, Teungku, meuseudeukah lôn, meuseudeukah." Nyang yue nyan hana tom jok meusigoe pian. Yue tapi. Rasulullah demikian, kon geujak peugah-peugah mantong. Karena Rasulullah bukan hanya penyampaian dari gerak tubuh beliau. Inilah yang dijadikan sebagai contoh, bukan hanya penyampaian, tapi kelakuan beliau pun menjadi contoh tauladan bagi geutanyoe umat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toh contoh nyang paleng deuh, Teungku, nyang deuh that-that. Suatu hari, Rasulullah teungoh neuduek ngon Aisyah. Neuduek ngon Aisyah watée nyan Khadijah ka neuwoe bak Allah. Maka Rasulullah watée nyan ka ngon Aisyah. Teungoh neuduek, tiba-tiba i luwa na ureuëng bi saleuem. "Assalamualaikum." Karena Fatimah mondar-mandir, Rasulullah teungoh neuduek siat istirahat. Neuwét laju Aisyah, neubuka ju pintoe. Watée neubuka pintoe lé Aisyah, neukalon na ureuëng tuha mi meutuha. Ureuëng tuha ka geuduek jaroe meunoe, nyang meunoe bak pintoe. Neukheun lé Aisyah, "Pak, Pak, peue na?" "Bu, neubi seudeukah bacut keu lôn. Ka lhée uroe hana lôn pajoh makanan." Nyan weueh Aisyah mi meutuha. Nyang tanyoe beusadar beu, watée trok ureuëng mita seudeukah, kadang na aneuëk dayah geujak mita bantuan beu. Peue geujak lakée breueh, lakée padé, lakée seudeukah. Bék jiôh kon tajak woe aneuëk gob. Nyoe tanyoe peugateun di Aceh luar biasa. Taeu blah deh ka mulai, phon di luwa taduek-duek keudroe, taeu deh ka mulai na aneuk miet dayah jak coe, jak mita seudeukah lom. Kunci pintoe-pintoe lom. Tatrok ikeue rumoh nyoe, "Assalamualaikum," culok jaroe. Hana ureuëng. Nyoe lhée leumo ho. Nyan bak seudeukah keringat. Oh, hana teupeu bi, nunggu dan neubi breueh keu ureuëng nyan, dia meukeudroe tan breueh. Ié putéh tan di rumoh. Ini yang diajarkan oleh Rasulullah, muliakanlah tamu walau dengan segelas air putih. Maknanya, hanjeuet tabi peue laén, takheun, "Teungku, neupiôh lé, piôh lé. Keubeutulan nyoe ban lheueh magun, kan? Laén pih hana, Teungku meutuah. Neupajoh khanduri, droeneuh kan wot-wot bunoe neujak mita raseuki, kan? Neujak mita seudeukah untuk dayah, untuk agama Allah, kan? Neupajoh khanduri lé droeneuh. Nanti hana payah lé neupajoh bu bak jalan." Kan jeuet. Apa salahnya segenggam nasi, sekira-kira lah gadôh deuk aneuk miet-aneuk miet dayah tabi bu nyan. Dek na pahala, tapi hana teuingat keunan. Bahkan geutanyoe ka hana tabi kheun lom. Peuseudeukah si Aat, si Aat peugöt dayah hana leuh-leuh macam tu. Ka hana tabi keuketan ni geude. Mupép-pép. Tapi Aisyah sedih. Neugisa Aisyah neujak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, na ureuëng tuha ipak i luwa, ya Rasulullah, ka geutheun jaroe lakée sumbangan." Neupeugah, "Ya Rasulullah, ka lhée uroe hana neupajoh makanan." Weueh Rasulullah mi, teuklik Rasulullah, "Aisyah, jangan biarkan pengemis itu pulang dengan tangan kosong." Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, lalu apa yang akan kita berikan? I rumoh sapeue tan, ya Rasulullah?" "Na, na," kata Rasulullah. "Tapi bak dapu tan hana lé sapeue na, ya Rasulullah." "Na." Neuiem laju Aisyah hana geudawa lé. Dah. Siat neubeudôh Rasulullah, neukalon bak bintéh, Teungku. Na labang meulhat bajée Nabi, Teungku meutuah. Bajée. Neu, bék sampai woe ngon jaroe soh, hana breueh, hana péng sapeue tan, na bajée. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, berikanlah sebagai sedekah daripada kita, bajée nyoe neuseudeukah." Geukalon Aisyah ateueh wajah Rasulullah. "Aisyah, yakinlah, ini semua ketentuan daripada Allah." Neucok lé Aisyah, "Pak, empat." Neujok lé Rasulullah, seudeukah nyan empat. Ikalon lé ureuëng mita seudeukah. "Bajée Rasulullah nyoe, nyoe." "Nyoe, Pak." "Peue, Pak?" "Hana tueng." "Ka lôn tueng, lôn tueng. Terima kasih, Bu. Terima kasih, terima kasih." Beureutoh iplueng ureuëng mita seudeukah. Nyan bajée Rasulullah. Ho geujak? Keudeh u pasar Madinah. Keudeh u pasar Madinah geujak cén-cén gobnyan bajée Rasulullah bak jaroe. Geupeugah ju pengumuman. "Pengumuman, ayyuhan nas. Nyoe gata-gata soe nyang peureulée bajée Baginda Rasulullah. Bajée nyang mulia nyoe akan lôn peubloe." Meutamon tu ureuëng mandum. Geupayam nyoe ureuëng utak péng dan ureuëng kapot tabi teutap jeuet keu péng. Memang ulée péng nyan. Hana peureulée laén nyan, teutap beujeuet keu péng. Nyan hana lé lôn peupanyang keudeh, teukon teulat that meupép-pép droe-droe nyan teuh. Pane teungku lé diundang, teungku nyang ka teumé mat mic hana geuteupeue treun-treun. Peue hana geuteupeue nyoe ka Julai, kée ka teungeut, meulakoe ka bunoe ka SMS, neupéh HP-HP ju keudeh. Hana SMS-SMS meulayeue. Ilôn jeuem-jeuem ka kusut. Óh lheueh nyan, mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Geuplueng u pasar Madinah, geupeugah pengumuman, meumeutamon trok ureuëng. Ureuëng geutanyong, "Padum, padum?" "Soe nyang bloe dengan harga paling tinggi, maka kepada dialah akan kuserahkan baju kemuliaan ini." Watée nyan na roh budak sidroe, budak inonton lé budak nyan. Bajée Rasulullah. Bajée Rasulullah nyan keu majikan lôn, keu majikan lôn taba-taba sang geubloe. Sabab majikan lôn malam geumeuseulaweuet keu Rasulullah, suboh geumeuseulaweuet keu Rasulullah, padahai mata buta. Majikan daripada budak tersebut mata buta, tapi ureuëng kok kaya. Tiep malam geumeuseulaweuet keu Rasulullah. Lam até budak, "Nyoe kupeutaba keu majikan lôn pasti geubloe, sabab gobnyan cinta that keu Rasulullah." Geuwoe ju budak nyan. "Tuan, tuan." "Jeuet, jeuet, jeuet, peue teuma na, peue teuma?" "Meunoe, tuan. Di pasar Madinah itu ada seorang pengemis yang ingin menjual baju mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neukheun lé majikan nyang kaya dan buta. "Peue beutôi tapeugah nyan?" "Beutôi, tuan. Lôn teuingat lôn keu droeneuh, sabab droeneuh tiep-tiep malam neumeuseulaweuet keu Rasulullah. Lôn tanyong ilée bak droeneuh bék sampoe bloe lé gob." "Hai budak, lôn peugah bak gata uroe nyoe, tagisa beutajam bak pasar Madinah, ajaklah si pengemis itu serta baju mulia Rasulullah kapuwoe keunoe. Keuneuk bloe lé lôn barang kadum yum kubloe. Dan lôn peugah bak gata, hai budak, apabila berhasil tapuwoe ureuëng tuha nyan dan bajée Rasulullah keunoe, gata akan lôn peubebas daripada perbudakan menjadi manusia yang merdeka pada hari ini juga." Kôb seunang. Budak dai deungoe nyan seunang that, igisa ju keudeh, nyang meurumpok, "Pak, hai Pak, nyang kana awak lakée bloe padum?" "Hai, nyang kana berarti tawaran tertinggi tanyoe 12,5 juta." "12,5 juta, Pak?" "Pak, meunyoe patéh lôn bék neupeubloe lé inoe." "Maho cit?" "Tawoe keudeh bak lôn, Pak. Ideh na majikan lôn, majikan lôn kan kok galak keu bajée nyoe. Oh, leubeh bak nyan geubloe." Nyang geucakok ngon abéh bu, tapi gobnyan pih na laba, kan? Pasti na laba lah hai budak nyoe. "Mak, nyoe, nyoe. Ya tawoe tajan lôn ju keudeh, ideh rumoh ka geupreh droeneuh." Imat bak jaroe ureuëng tuha nyan jiba plueng ju. Troh rumoh, ikheun lé budak. "Tuan, nyoe pat di hadapan droeneuh, lôn beserta pengemis yang ingin menjual baju kemuliaannya Rasulullah kana di hadapan droeneuh." "Boh berhasil tapuwoe keunoe nyoe?" "Nyoe, Tuan." "Alhamdulillah. Ci lôn sentuh sigoe. Lôn turi bajée Rasulullah." Walau mata geubuta, geusentuh bajée Rasulullah. Ija leumbut that-that, mi meutuah. Itu yang pertama. Leumbut that ija. Yang kedua, neucom beu jaroe nyang cit geumat bajée Nabi, geucom jaroe. Bée cit bée keumuliaan, karena ru'uh Nabi nyan leubeh bak minyeuk wangi, mi meutuah, nyan ban keumuliaan neujok lé Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, watée geugusuk bajée nyan keunong deungon tampalan. Artinya meutempé bajée Rasulullah, meutamah yakin bahwa nyoe, nyoe bajée Rasulullah. Neukheun lé tuan bunoe, "Pak, lôn hana lôn kalon, tapi lôn yakin ini benar bajunya Rasulullah. Padum nyang kana ureuëng lakée, Pak?" "Hai, nyang kana lakée pasai nyoe 12,5 juta, Pak." "15 juta ju lôn bloe, jeuet?" "Hai, peue han jeuet daripada tan tapuwoe nyoe? Hah? Peue na taboh beungkai na?" Geukheun ju, "Jeuet, Pak, jeuet, jeuet." "Budak, tacok péng siat takira 15 juta, tabayeue bak bapak nyoe siat." "Gét, Tuan." Cok ju péng 15 juta. Geujok. Watée geucok lé bapak nyan péng, bajée ka geujok bak budak. Di bapak tuha nyan, pengemis nyan, lé geucok péng meugeungieng di ateueh bajée Rasulullah. Itanyong lé budak, "Peue teuma neungieng droeneuh?" "Kon sang geuteulah gutang kupeubloe." "Oh, han jeuet teulah. Meunyoe droen teulah neupeubloe, kée teulah eunteuk hana jadi kée merdeka, beurangkat." "Kon berarti droeneuh bunoe na peureulée droe?" "Ya iyalah, mandum ureuëng na peureulée droe, man pane mumang. Droeneuh ka lheueh cok péng, beurangkat ju. Takot teuh mubalek pikeran neuh. Ban balek pikeran neuh, lakée pulang péng, lakée pulang bajée, kée-kée mantong sangat inoe, ya woe ju." Geujak woe ureuëng nyan, geukheun lé budak nyan, "Tuan, bunoe droen na janji ngon lôn, Tuan. Bajée Rasulullah nyang pat ka na bak jaroe lôn. Tuan, tunaikan dulu janjimu, ambillah baju kemuliaannya Rasulullah. Neukheun lé tuan, "Hai budak, sah uroe nyoe deungon lafai bismillahirrahmanirrahim, gata lôn peubebas dari perbudakan, dan sah mulai uroe nyoe gata jeuet keu manusia nyang merdeka." "Alhamdulillah, Tuan, leubeh kureueng terima kasih banyak, Tuan." Nampak bajée Rasulullah, nyan han gadang lé budak nyan, putéh cepak, masab geuplueng. Ka gadang geuplueng geujak woe. Tinggailah tuan ngon bajée Rasulullah, neukalon keumuliaan mi meutuwah. Neumat bajée nyan, neucom. Sira neucom nyan, neulantunkan selawat kepada Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dengan air mata yang bercucuran, Ummi, neucok bajée Rasulullah, neusampôh ie mata nyan, seketika satu keajaiban diberikan oleh Allah. Geubuka mata mi meutuwah, gadôh peunyakét buta, deuh neukalon seolah Allah mengembalikan penglihatan bagi tuan yang buta mata bunoe mi meutuwah. Inilah kemuliaan daripada bajénya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, beliau berjanji, "Ya Allah, dengan kemuliaan bajée kekasih droen, ya Allah, ka neupeubalek lom, ya Allah, penglihatan lôn. Lôn bersyukur dan berterima kasih bak droen, ya Allah. Lôn berjanji, bak uroe nyoe laju, bajée nyoe akan lôn puwoe gisa bak po bajée." Geusôk kawöh keunoe, keunoe, keunoe. Óh lheueh nyan, mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, trok keudeh bak rumoh Rasulullah. Nyoe singkat kisah. Trok keudeh, lheueh neubi saleuem, neutamong. Ayah, bak neutamong majikan bunoe. Neuceurita bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunoe keujadian, meunoe keujadian." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mi nyang meutuwah, watée neudeungoe kisah nyan, tersenyum lebar, senang, bersyukur kepada Allah. Geujok pulanglah bajée Nabi bak droeneuh Rasulullah, óh lheueh nyan, majikan bunoe lakée idhin. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, takalon bajée nyoe ka iwoe bak thot, lôn lhat bak thot," neukheun lé Nabi. Ci takalon Aisyah, bak Aisyah, maah, Aisyah, phon bajée nyoe hinoe iduek. Neukalon cara keureuja Allah, mudah bagi Allah. Cuma deungon perantara pengemis bunoe, tatem jok bajée nyoe deungon beurkah dan keumuliaan bajée, pertama berpindah kepada tangan pengemis. Allah memberikan kekayaan kepada pengemis lewat berkahnya bajée. Bajée nyoe berpindah lom kepada tangan budak. Allah memberikan kemerdekaan, memerdekakan budak dari perbudakan tuan dan majikannya. Óh lheueh nyan bajée nyoe berpindah lom kepada majikannya, Allah mengembalikan penglihatannya mantong ngon perantara bajée. Demikianlah ketentuan Allah, pada akhirnya bajée nyoe pun kembali lom bak geutanyoe. Ini hanya cuma keureuja Allah geuneuk peunyata nyoe cara, nyoe meunoe, nyoe meunoe, sehingga nyoe iwoe balek bak sot. Apa tandanya? Mi nyang meutuwah, itanyoe na harta i rumoh, itanyoe na bajée i rumoh, tanyoe keubeutulan ureuëng nyang na raseuki, leubeh raseuki geubri lé Allah. Jeuet tabloe bajée lam sibuleuen dua boh. Bajée gamis harganya 350, 300 ribée, 250 ribée. Tabloe lhée-lhée boh lam sibuleuen tatumpok lam mari. Padahai ban mantong tabloe bajée umi, mantong barô sigoe pakèk tatumpok. Apa salahnya bajée nyoe tajok keu syara teuh? Na syara teuh nyang hidupnya di bawah garis kemiskinan. Apa salahnya hari ini bentuk kepedulian kita yang mana kehidupan kita berada di atas? Apa salahnya kita lihat saudara kita yang di bawah? Inilah isyarat yang diberikan Rasulullah. Ada harta yang tidak bisa engkau pakai. Mudah-mudahan ada manfaat bagi mereka yang lainnya. Demikian harta-harta yang lain. Jangan sampai tatumpok harta mi meutuwah, Allah, tiba-tiba tawoe bak Allah, harta geutanyoe hana rôh bak jalan Allah, hana rôh dalam berseudeukah bak jalan Allah, maka harta nyoe bukan membawa manfaat di alam barzakh, tetapi akan membawa malapetaka bagi si yang punya harta. Nauzubillah. Mudah-mudahan banmandum nyoe terlepas dalam kehidupan geutanyoe di dunia menuju kepada alam barzakh dan nantinya di uroe bangkit. Mudah-mudahan tidaklah banyak persoalan yang ditanyakan kepada geutanyoe, karena geutanyoe tidak termasuk orang-orang yang cinta kepada dunia. Mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, di akhir pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan apa yang ka lheueh lôn tuan sampaikan bu menjadi sebagai peukheun rujukan atau ingatan atau perbendaharaan geutanyoe. Marilah geutanyoe resapi bersama, umi meutuah, kiranya ada manfaat maka tacok, meunyoe hana manfaat ka keuh takubah sama-sama mi. Óh lheueh nyan bék putôh-putôh tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, tiep malam, tiep lheueh seumbahyang, neuleueng jaroe tameudoa tameulakée bak Allah. Doa nyang tameudoa mi bék panyang-panyang that, bék sampai bosan awak likot. Meunan cit tanyoe nyang jeuet keu teungku imum, bék meudoa lheueh seumbahyang Maghrib, trok bak doa peutreun aneuk miet na hinan, bangai gob likot. Doa hana peureulée panyang-panyang that, nyang penting dumpeue ka na, jidoa lagée ulama meudoa mantong teungku. Lagée ulama meudoa neudoa tujoh boh Rabbana. Tujoh boh Rabbana dumpeue ka na hinan, doa hana panyang. Neudoa tujoh boh Rabbana, na tam neudeungoe? Contoh, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi 'indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.